Przypowieść czterej głupcy. Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, a może znacznie bliżej niż nam się wydaje, jest jezioro łez. Drugi łez z ludzkich oczu płynące. Tam znajdują swój koniec. Zanim w łzawe chmury zamieni je słońce. Nad jeziorem łez panuje zazwyczaj cisza. Pewnego razu jednak świat jeziora został odmieniony. Czterej głupcy bowiem wypłynęli łodzią na szerokie jego wody. Płynęło im się dobrze. Wielka radość napełniła duszę głupców. Pieśń więc jęli śpiewać, chwalić wodę słoną. Dobry wiatr ciągnący łódkę niczym rączy konik. Aż świat jeziora zaczął się uśmiechać. Aż jaskółki zaszczebiotały żartem. Aż roześmiał się potrzos. Aż blado-niebieskie niebo nabrało rumieńców. Wówczas odezwał się pierwszy głupiec. Bracia, to nie uchodzi. No. Więcej empatii. Przecież płyniemy jeziorem łez. Poczuli się głupcy głupio. Cicho zapłakali. A potem głośniej, bo podsycali w sobie żal i poczucie winy za to, że tak radośnie sobie poczynali. Wtedy odezwał się drugi głupiec. Ach, pomyślcie sobie. Płyniemy sobie i płyniemy, a przecież to jezioro wcale nie powinno istnieć. Pomóżmy światu. Niech to jezioro zniknie. Żadnych łez więcej. Zaczęli więc ogniska palić, ziemię nosić, groble stawiać. Cuda istne gotowi czynić, byleby jezioro zniknęło. One jednak zniknąć nie chciało. Może jednak po prostu nie mogło? Przez strugi łez ludzkich zasilane. Odezwał się trzeci głupiec. Póki leją się łzy ludzkie, na nic nasza praca. Trzeba ludziom płaczu zakazać. Wdali się głupcy w wielką politykę. Nawet spore wpływy zdobyli, a wszystko pod hasłem świat ma być szczęśliwy. Wydano nawet parę stosownych dekretów, bo głupcy, jak to głupcy, wierzyli w dekrety. Tak więc głupcy dziarsko i chwacko działali, a wszystko w imię dobroci, empatii i pomocy światu. Tylko czwarty głupiec, najmłodszy, co jeszcze nie zdążył zgłupieć porządnie. Choć bardzo starszym zazdrościł solidnej głupoty, siedział sobie spokojnie. Moczył sobie nogi. Gdy zaś pozostali zaczęli go do roboty pędzić, rzekł: nie każde łzy są łzami smutku. Nie każdy smutek rodzi się z bólu. I nie każdy ból jest zły. A jeśli już koniecznie chcecie rozweselić to jezioro, co może uczynić każdy głupiec, zróbmy tak, jak na samym początku. Akceptując jezioro łez i siebie takimi, jakimi byliśmy. A na to trzej pozostali głupcy chórem. Nie mądrz się!